Полесский нылпи садэ. Семьяе: Люба мамае, Валера папае, Антон агае, муртъёс. Ветлӥськом куасэн, конькиен, великен, кырӟаськом, путешествовать кариськом. Мон яратӥсько книга учкыны, пластилинэн выраны, пазлы бичаны, ещё ветлӥсько билингва центр. Отын шудӥськом, поделка лэсьтӥськом, ещё эшъёсы мынам трос, шудӥськом, конечно, трос, кырӟаськом, чургаськом, котьку выльзэ тодӥськом. Будӥсько, будӥсько, лыдпусэн тодматскисько: одӥг, кык, куинь, ньыль, вить, куать, сизьым, тямыс, укмыс, 10. Котьку мон соосын соглас. Вить. Одӥг, кык, куинь, ньыль, вить. Али мон. Куинь. Одӥг, кык, куинь. Тогда тон давай. Одӥг, кык, куинь, ньыль, вить, куать, сизьым, тямыс, укмыс, 10. Одӥг. Одӥг, кык, куинь, ньыль, вить, куать. Кыӵе интересно шудыны лыдпусын, кытын соосын пумисько на. Ойдо эскером, кытын пумисько лыдпусъёс улонын. Тани градусник вылын, калькуляторын, календарьын, час вылын, книгаын. Асьмелэн быдэс улонмы пичи дырысенымы герӟаськемын лыдпусъёсын. Тани тон вордӥськид 8-тӥ гудырикошконэ, 4 часэ 55 минутэ. Тынад ростэд 53 сантиметр, нош весэд 3 килограмм 190 грамм. Исследовать каро, кытын пумисько лыдпусъёс. Вить, куать, 10, куать, тон но мон одӥг кадь. Два. Агай, тон мар кариськод? Мон примеръёс но задачаос решать карисько. Татын но пумисько трос лыдпусъёс. Мынам одӥг йылы.